Kristen Batak Protestan HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta mengadakan ibadah perayaan Natal Parhalado Partohonan dan Non-Partohonan beserta keluarga bertempat di HKBP Pasar Minggu Jakarta Selatan pada Sabtu 29 November 2025 dimulai pukul 16 waktu Indonesia Barat. Perayaan Natal ini mengusung tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga Matius 1 ayat 21 sampai dengan 24 dan subtema Marhite Natalon terjauh doso de parhalado rapdohot keluarga songon hapapatar ni haluaon nasian debata Marhite nagabe sibuan lasni roha dohot hadameon tu keluarga ulaon parsauran di huria nang tu saluhut portibion. Acara diawali dengan melakukan prosesi memasuki gereja oleh pengkhotbah, petugas ibadah Natal, dan panitia Natal. Pada perayaan Natal tahun 2025 ini di gereja HKB Pasar Minggu, panitia perayaan Natal diketuai oleh Dr. Randa Sandra Huta Barat Boru Sidabutar. Amang dan Inang, saya mengucapkan terima kasih karena kita diberikan kesempatan untuk menjadi panitia Natal pada hari ini. Saya rasa Amang Pendeta Resort ini panitia dengan persiapan tersingkat 1,5 minggu menyiapkan ini semua. Tetapi saya mengambil hikmah dari ini semua bahwa walaupun dengan satu kali pertemuan rapat, tentu dengan adanya kesatuan hati baik Parhalado maupun seluruh keluarga Parhalado bersatu hati untuk mengerjakannya dengan sepenuh hati, maka Natal pada hari ini bisa terlaksana dari kita untuk kita. Dan sesuai dengan tradisi, Natal ini menjadi Natal permulaan bagi perayaan-perayaan Natal selanjutnya di huria kita. Amang dan Inang yang saya kasihi, Natal mengingatkan kita bahwa Allah sungguh hadir di tengah keluarga. Tema Natal kita di tahun ini, Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga dari Matius 1 ayat 21 sampai 24. Menegaskan bahwa kelahiran Yesus bukan hanya peristiwa besar dalam sejarah iman, tetapi wujud kasih Allah yang masuk ke dalam realitas kehidupan keluarga. Pergumulan keluarga, kekhawatiran, dan harapan kita. Amang dan Inang, Natal kita tentunya bukan hanya sekedar perayaan, tetapi tentunya momen untuk merefleksi diri, momen untuk mengingatkan, untuk terus bertransformasi, momen untuk mengingatkan dan merenungkan kasih Allah yang sungguh besar yang kita alami.
perayaan Natal keluarga Parhalado Partohonan dan Non-Partohonan HKBP Pasar Minggu tahun 2025 ini, pelayan firman dilayani oleh Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta Oloan Nainggolan dan liturgis dilayankan oleh Pendeta Rijon Syahaan Pendeta Resort Pasar Minggu. Ay paluom na rumagsonas yang dosa nasida. Apapun ceritanya, kalau semua yang kita lakukan bukan dalam rangka membuat orang bertobat mengaku dosa, sebenarnya yang kita lakukan ini pelayanan apapun itu sepertinya sia-sia. Nah, nuai nalidok na iso. So di ma hakomion ni pulau ni na hinarohon itu hartai. Sebegitu agungnya karya keselamatan yang Allah anugerahkan. Karya Allah yang begitu agung ternyata dimulai siang keluarga. Tutuan untuk alasan nasional tadi puasa dimulai siang keluarga. Keluarga sangat-sangat strategis, keluarga sangat-sangat penting. Kalau beta ulang kana asing, tak sentuh akan asing, sa sitong na bodoh yang merlakatani. Kalau keluarga yang beres. Di pertengahan ibadah dilakukan penyalaan lilin oleh masing-masing utusan, yakni pengkhotbah Pendeta Oloan Nainggolan sebagai Preses, Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu Pendeta Rijon Syahaan, Ketua Panitia Natal Dr. Rada Chandra Sidabutar, Ketua Panartaon Sintua Ido Huta Barat, Sintua Nixon Saragi, Sintua GM Pardede Harrison Simanjuntak. Pada perayaan Natal ini turut juga membacakan liturgi dari masing-masing utusan dan mengumandangkan lagu-lagu pujian dari Kor Parhalado dan keluarga, vokal grup keluarga pendeta dan gerak lagu keluarga Parhalado. Acara dilanjutkan dengan ramah-tamah di Gedung Serbaguna HKBP Pasar Minggu. Meski dikemas sederhana, perayaan Natal Parhalado Partohonan Non-Partohonan beserta keluarga dan sintua pensiun di HKBP Pasar Minggu berjalan dengan hikmat dan penuh sukacita. Macayuli saluhut na tinompa ni debata akka duluk dohot hura akka sueswenan na rumatarata saluhut na ipatulukon hinauli ni panupawan ni debata tungna suhaduluan do parpinotoan na kuhado ulan ini sodia do di bahin debata manumpa nasa naroi. Ia panapau na pinatupan di debata sono doi. Dada parhike alat mana ula-ula debata panapau. Dada somon patde debata manopa nasana ado. Alai ludi sianido. Holan parhike hatana sabdingdo. Moro dido debata jadi maho jadi. Songoniro sudah sadok murido debata jadi menjadi ma songona nido naik ido tutu tum halongan do manupau ni debata aidan siana adong debata manupa alai siana so adong do gabe adong dan adong naso tapu katuba debata akadia man na tinopanay di bulan itong panibagama langit do tano
Dungi tarulang matanoi gabi halamonan jaluruk di atas lungi. Dungi mangarian reak maton di debata di atas air. Di keluar debata mana tiuri harian. Jalan di bayan debata ma persirangan di tiuri sian naholo. Keluar di naholomi borngin. Dungi bot maari torang maari se imam ari berjuru. Di hari perjuangan itu pada pertama ajak kaya di persitoraan ni akai bahaya persirangan ni air tuai tuni di hari pertama ajak kejangi lahir. Di hari patuduho di topa di pertama tano manang darat asa garida nama hiang. Jana patungon ni akta air di duari laut. Jadi patubuh tanoima tuhut-tuhut. Dohot suasuana nama perbuwe tudus tumasam. Di hari mau patun di topa di batama panodang dihajak tajam di langit. Asa disodangi tanon. Hidup di batalo jadi mau kapanodang na dihajak tajam di langit di. Bahan persirangan nyerian dohot porongin. Gabi tanda babu titik di badan dohot akta hari dohot akta tano. Dungi di pauli di pertama dua panondang akta nabulun. Panondang nabulun patguruan ni harian do panondang namet-net patguruan di borngin ro di akta kitab. Di hari palimahon hidup di topa de batama akadeke dot nasa na pathosa akana majirir di bagasan aek rodina sabido na martong-martong langit na masibuan masamna. Di hari manapun di topa de batama jolma tumirul wana tudos tu pangalabona bahwa dohot buru-buru nasi dari topa asa dirajai sandok kanon dungi di dari batama sudena tinopanai nunga dengan situtu jala dibuka di batanya mas ada porlak di edel tatukan bicara jadi tusima di bayan jolma na dina dihonnai Alai do di topa debata nasa nado hidup dibeli maradia do ibana di ari papi kuhon songo dia do lapatan ini ai nau maradia do debata sahatu nuai manandang adong be ulau di debata dung panopau ni Kang songo ni lapatan ini bigi hamuma asa ulat orang Dungsun di topa debata nasa na adong para dia do ibadat itu siang nasa ulau panopau alai dan para dia ibadat siang ulau na terus do debata mengulau akta nadibkan narikop di muluta di pas-pas do ibadat salubuna jala diri-diri do perdalanata Polisi mangela-ela si Adam dohot si Adam arumakon bulong ay dudok ay uluk dona ng bisuk siya nasa na mangibit ilagan. Balon dia lebih bisuk HP si polisi patu tahun raga cara lama buat jomai di bagasan pangalaho dosa tarnumomi mangalo pati di debatan jadi ikum manat berita. Ay hidong ulki do tu buru-burui. Tarimo tu perbue ni hau na di pasitongaan ni porlaki dan tutu jauh mai mate ia molo di jama jalan di panangasi dan siani. Dungi saya di panat noti buru-burui ma perbue ni hawi di bahan dengan pangalan jalapia matara marida jalan tahu menunggu roh hatu hapisaran hawi
Jadi diputikon sian perbuenai jala dipangan dilehon madohot tu sinonduk nasiani gabe dipangan nunga dilaosi colmai patik nyentuh kami. Di basa-basa debatago dua anak tu si Adam dohot si Hawa. Ima nama buah si Kain dohot si Habel. Alai alanu nadigohi kosong dohot latih roha si Kain gabe buru iba nama Anina si Habel. Ay latih rohana ala dijal di bata pede si Habel ala siya tias ni rohana pasahat. Habel pede si Kain ditolak di batado ala dang siya bulus ni roha ibana pasahat. Diuji jorma do laho padirihon sadetuku natunipo na insaha tulani. Asasar buat nasida jala di papuji-puji hala. Imana di noranna manara gabe. Alai dan di palos di bata tulus sakat kasakap ni jorma nama ijang ni roha. Di paso di bata ulawi jala di paserak di bata do jormai sabdo tu portibio. Karimas do debata kunasa jolma di masa ni Sinoa alani pangalaho ni dosa nasida naso mangaradoti patik di debata holan Sinoa inatana tolu anak nabawa yo tolu parumaina ngamalua sian aik masumari jadi takas do mulunas daulat roha jalan biar lidah debata do nahin alom mohon di debata di mulut tahun. Ihum debata do panisi di hutan sodom dohot umora alani pengalaman di dosa dan di ulaman di panisi di hutai. Kolat silo dohot keluarganya do nama sinohot mengulaman mata di debata. Ujungnya di ihum debata ma panisi di luati. Mar hite-hite na parawat udan api dohot balera. Alani i silot dua bulu nama dua do molo inatani silot gabe batu sirah ala mana ini mendopak pudi Numa madosa beaka hahan si Joseph hari pihite pangalahon nasida na digohi boso tea elat dohot late ni rohan mida angina ima si Joseph na bercuy pola do ditahi akahanani nai mamono si Joseph ale sudah do ujungna gabe di garis masih Joseph tu angka 433 anak Midian saat tu Mesir. Nuna madosa be pati hutani si Potifar kamar sakat nadoa maradokon si Joseph di hati jakot di bana do akan masuk itu maradokon si Joseph di hadapan si Potifar si nonduku pola do gabe taburu si Joseph hape suarjong tangan nabi unang Nunga madosa be raja Parao maradokon bangso Israel jalan serta piluhana nai mamulu ganu koso-koso bawa nasorang di halak Israel asa umang lam hartaba bilangan nasida di Mesir disuruh doa akan bidan di Mesir mamulu ganu koso-koso nasorang di halak Israel alai dang diulahu nasida nama lawa tuhatani di bata lang di pasu-pasu di bata jalan hartaba bilangan ni pinopar ni halak Israel di Mesir. Gurang nai akadosa ng yulang ni Jorma nasutang pagwabuha alang liyak na. Jalan tersurat do di buku na badiari. Natutudo gabi pamatang ng pagtugyo ni Jorma ubay ng murah ta badari itu pangalawa dosa di molukta siya pari. Alami tapangido matong-tong bubu siya tiba tamang mangalutay ta yan si Boris I. Amin. Jolohido aku mudah debata bina debatata dan jadi manapun aku banyak debata anai saya oro Tuhan Tuhan pemahami mo manhite-hite arta na di portibio
Nunga olo membayang hami atta sinamot dohot maakon di hami gade di batangan asih rohan Tuhan di hami paddosawa. Hidup patit na paduhon hidup dan jadi ganon jala dan jadi sumanon manangahan dari benua gijang doho na di benua tongao rodi na di bagasanay na di todo ni tano yang gotunggabi si sombawang manang siuluan alay sayolo do Tuhan puhabusihami dogo ni Portibio mangulu di bagasan hasi pelegegua alani marpamua di maruhan nilahami pardosao. Hidup patik na patuluhon nido yang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ay hona umum doso bot akan marsinean di guarna alay olo doneang rohanami di guarmu na bagiai sipata mamurai margaka jala maruja-rujaran naroa kami marhite guarni alani asih maroham ale Tuhan bidahami pardosao. Hidup patik na papatonon hidup ingon hamu ma pabadiangon ari bibui di naonomari ma ulahamu nasa si ulon alai anggo ari papituhoni ari pada diana ni Jehovah de batamdoi alai jujud do bahwal buah balon hami hatami Tuhan olo hami gabe losok berminggu dohot martaniang alania kablaon nang alani aka arstak roha dohot si pikiran nani asi maroha midahami berdosa Didong pati kenapa lima honido ikon masangopon mudo na torasmu asa martua ho jalalele mamolo itano nanilehon ni Jehovah di batang diho alai olo do sipata lias rohanami maradupun na tua-tua nami Tuhan hubilangi akan hubain kami da kuhaholongi kami siana saruhan kami alaniasi maroham ide kami pardosa Didok pati podok onido unang powa alay say olo do sipata tubuh sobo di roha di pikiran dan be pada do pondongan nami alani ale Tuhan say ajari mahami maka holongi dongan nami asa tubuh roha holong di hami jolma ngati dokter Didong pati kapituhon hidup unang ho mananako alay olo sipata nung roha marnida at kananasan ng Tuhan olo rohana Kristen madabu pangunjunan lupa mangargahon dohot majamoton rumah tangga na bagay mangulu di bagasan haramun asih roham ale Tuhan midahami pardosao. Hidup pati na pahuwaluhon hidup unak ko manako alayo sepata tubuh soboni roha marado perdongan sepata olo jutroha di magkata artado sinamot hidupan jala sepata otobakku membuat perlebaran ali Tuhan ajari kami maulahon pati ini unang paluas kami madamu bagasan dosa dapat pasiawan itu unang mo olo makatindak pun hatang asuluto maralahon dumatun alay Tuhan olo do sepata dan takas to pilit pinoto sana ni Doma Doma niya takong sek Doma nasi mahiba-hiba mong barita na tututo atau host gabi ng karat maakadosay alani Tuhan asi maruham idahang midol mapagdosaw. Didok pati pasapuluhon hidup dan jadi haliangan ni roham bagas nidongan dan jadi haliangan ni roham ugasan nidongan alay Tuhan sipata olo do tuwujud ni rohanay niyan
adong di diriniba songon na adong di dongan molobori sia lobi sian gabi mada itu bagasan dosa alani Padua patik mitoki hamuluan na ibagasan Kristus Yesus dong awon siang patik dosa dohong amat. Salud na pinangido niyo kamu. Si bayan pilih alat kamu. Ima bayan kamu tuh nasida. Ay idong kamu satan ni pati. Rodi hatan ni akar muda. Amin. Didok tu si Adam ala ditanggung ko suara ni Jolma gabe ditanggung kos yan halunang kupatikoni mando unang pamansiani hona toruk kumata noon ala ni ho posukma ahaponmu mangatong gogona sa leleng ni molu. Patubuhonang nama uhud diho aka duri-duri doa tuhun-tuhun nama juga aka ikau kata diladangin ima pangarumu ikon hir hudukmu mangaton si pangarumu pagmamulak po gabetano pangbuatanmu yan ay tano do jalatutano do mulak tuhun. Jadi dung manjakon sakap-sakap ni rohai di tubuhon madosa alai dung dok dosai di tubuhon ma hamatean. Dungi di dos Yesus sama ngalusi na tutu si tutu do na hudo Tuhan atuban indosa do ganuk nama mula dosa. Jalan ipitangan miho gota ay ganan terpang ho waktu hamu dua unang merdua tangan ho arubu tuna rokok wapina sora mitok dina sora mati kulokna dina sora mitok apina ay ikosrado ganuk di bagasan api atau nang potong mapain naringkan gabedang jumlah na mardosa may bala isi. Tondili manangisi na mardosa ikoni lumate. Dang jadi manginona tu anak hajahaton ni amana tu ama pedang jadi manginona hajahaton ni anak-anak ikon songkok sebut hati gua tu pati gua jala hajahaton tu perjala. Tungsura las mangalo dope hamu dopak ahu jaladang olo hamu manangiho nahu lopit pitu hari dope torukku tu hamu ombar tu dosa munai ai upa tinuhor ni dosa do hamatean alai basa-basa ni dibataro angonuan saliring melingna mari ite Kristus Yesus tuatai. Amin. Lau bahon roha. Songon sitong nama mulu au nina Jehovah. Tung solomodo roaku mida hamatean ni parja. Nalomodo roaku mida hamubulat ni parjani. Tumanikot dalanna asa manguru ibadah. Ay somon daun ni langit siat tanah oto guguni asini rohana di akan nama kabiari ibadah. Somon daun ni abisaran siat pasukutan di pada ibana siat kita akka pahala soya baik. Para si roha jala pendengar bahasa jauh laban tarimas dalam para seroha goda dan dibaik kita hobar tuak terusat jalan di walau sok kita hobar tuak kaya kota sohon asin rohani mama midak karakna asin rohani bata jak karamat kejadian Molo tak kepoti angka dosata aposan beribana jala benar manesa dosata jala payason kita sian nasa hakim.
ia aduk di pautuk baksoku natar buar tu buar rohan jala martangiang nasida jala didului bohek jala mulak nasida sian danas nasida akan narwai aupe tangi honok kulo sian badua bijang jala pamuadi rohaku di dosa nasida ini jala pamarungokku mah isini tanona alaya guni banta para roha wolon jala parhon roha nabal kepada pun kita jala rapon Kristus tu di pangulu ibana kita akan nong mati bagasan apa pangalos Sion nasian asli rohado umbai nama luak aku roh mahamu duau asama mulu topi muna ninna Jehovah tung surah dosa muna songon abit mengadap kotar do bahinom ku songon kita nang ferara songon abit asum bagi songon apas domse air darah pikiranku pikiran munai jalan darah dalam guna akan dalamku ninna Jehovah tangan di parpiar di murukku udah bunyion do bohiku setokin maradu pono alai mahide-hide dengan bahasa sanelelena asyakku ho ninna Jehovah si paluao songonondo hatani Jehovah nunga pola pasisi aka pangalausim songon ombun jala songon ombun manaron aka dosa saya mulak maho tuau ai hodo si paluao Kalau totong do hitam mengulu di bagasan hatani debata pos marok saya ngadokan debata do hitam Ay terbuang do bangsa Israel ala di dosana masihong bangsa Israel mulang tubuh napa sugitna tuhuta Jerusalem asa semua musim masal nasida di bagas joro saya era ditarikun debata do pakilangan nasida ala ini may do bangsa di haroroni Mesias si Padue. Rodo hata ni debata tu panurirang Jesaya mandok. Apuli hamu ma bangsoki nina debata muda. Hata pulapul madok hamu tu rohani isi di Jerusalem. Jala johon hamu matunasina. Nunga marujung parokilonna. Ay nunga salose dosanai. Ay nunga dijalo siang tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana. Ay songonon do holongi rohana mida kontibion pola do anakna nasasadai di legon asa unang mago ganuk na porsea di gana asa hangoluan nangkot ro disaleleng di galengna di ibana Molo adong mamat dosa, adong to pangodiota to amay. Imay Yesus Kristus partibon. Ibana to partingganan pasayon akadosa ka. Alay dada walang dosa. Tungdohot do dosa ni sanggok partibon. Alay ang goho huta Bethlehem Efrata. Mamepet hudu honean anggot tumpola jujuron tu akka huta na maribu-ribu di Juda. Habe siang hudu haroroan di nagabi panggonggomi ni Israel. Jala akka haroroan siang lahinan. Siang akka arina robi saliring di lelingna. idama gabe-gabean masada na bucu jala tulu pohon sada anak jala bahenon na guarna Immanuel hehe maho nasi nondang maho ay naro manondamu jala hamuliaoni Jehovah bisa di atasmu. Alani pauli hamu dala di Jehovah patigor hamu di adara di dalam balong di dewata di kongohan dona sarura jala pareja ton nasa dolok-dolok dohot betul-betul jala gabe na hornok dona manakuk tuan jala gabe rura tangkurung di dohot
ikon bohon nasi do nasi darura jala parejeto nasa dulu nabutu jala gabe na hornot do nama manakot tuan jala gabe rura tanggung dulu jadi pakar maha mulia Jehovah jala sange nasa sibuk mabidasa ai pamangan Jehovah do nama do alai jong anggo ibana jala marmahan mengasahon gogo di Jehovah marhite-hite hamuliau ni kuat di Jehovah di batata jadi maringan manasida ai timpul maibana di si rodi aka ujung di tanah atau rahmahita majakon si paluai tau kapma rohata asa bomot rajai di rohata lam masih hohot mahita UPG mangguruhot dohot maulahon hatana jala dapotan upah mahita di haroronai. Amin. Batu ginjang ma tohmuna hamu ale akka harbana batu ginjang ma hamu ale akka pitu sian narobi asa romat rajani hamulia Batu ginjang ma tohamuna hamu ale akka harbana jana batu ginjang ma hamu ale akka pitu sian narobi asa romat rajani hamulia. Ise ulangi ibana raja ni hamuleoni ima Jehovah Sebau ibana do raja ni hamuleoni alai yang doho ale Betlehem Ebrata met buho anggo tumpo na tujuro tuaka huta maribu-ribu di kuda habe siang horo haroroan di nagabe pambonggobi Israel jala akka haroroan siang hina siang akka arena robi saleling lelena Maria situtu maho ale boru Sion marodopolo maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumbopotho partigor ibana jala sifamon siparmona naseret dorohana jala marsihudul di halode do dianak ni halode ina bangsona mardalan di bagasan haholomon marnida sada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatea Ainunga di pembolimu augaku na ape tu ibana lo batahi ni abaraku doho lising ni mangani ibana sohom uju di ari media Ainunga tubu dihita sada poso-poso di lewat tuita sada anak pape tua barana dusubut harajau jala bahenunna guarna si partai halonganan si ulu balang di dewata ama salirek nilelena raja di hadabe idama narado aka ariso linna Jehovah aho pasitokon bisi aka nadigali nang kuperbabagai tarimot tu pinopar di Israel doa tarimot tu pinopar di Juda dia kari doa ditigi au ma betul di sidau sada tubur hati orang ibana maka jong-jongkon doa hati orang di tanah Allah amin pada tua tungi lo mau tungi pada siapa Agustus ikut suratan jorma di Komporan paling mau dapat jolo di ujung komisi kerja sekarang Syria. Lukas 2 ayat 1 ayat 4. Jadi Tuhan masa sudah asal disurati kan keponan di pinasana. Tuhan menang si Joseph nasiang Galilea siang Nazaret mangkuk duluan Judea hutan si Daud nomor keluar Bethlehem
ala sekuparan dalam menggemisi Daud. Lukas 2 ayat 5 dohot manor. Pasuratan dirina dohot si Maria orwana inalung gawe-gawean. Jadi dina disina sida boma ari ni hamolwana. Kedua yang dikepohonnya anak baju dia berkosmani perempuan tu bagasan penggamutan alas so adok di mana na asli pandiana asida. Lukas 2 ayat 20-9. Jadi agama marboni dilarang di sini, angka panmahan menginani pinahan nasida. Jadi tidak potong sada sudu-suduan manasida. Jadi marsinondang mas sangat mentukani umalia nasida. Digabes mabiyah situ kuma. Aladido suruh-suruhan di matuan nasida unang pagir hamu algarita halas diroha godam do hubungan tu hamuna pasauliani sando bang soi. Ali naon tubudo di hamu sabornino di hutan isi Daud si palawur ali lima Kristus Tuani on mapati nadaan di hamu poso-poso duta potumuna na binortos di pagalatan ibana Tuhan Yesus si palura naon tubuh ibarat pinahan na dibenain. Jadi sudena udesa longeng bedosiala nahina kaloni akal kahani tu nasida. Ia si Maria dipel dohatai sudena jalan di parhusor-husor di bagasan rohana. Jadi dia tim si Simeon maposo-poso dipuji madebata enama aluamu ma nuai ale raja naposomon di bagasan dami somani domi ayo gama di idam mata aluawa masian hoi nabi naraden di jolo di bangso sudana bahan panondang semua dami angka paluegu bahan masang ngapong dan Israel bangsani. Lukas 2 ayat 40. Dia dak katai lama dodo tubuh baruhan setutu laut kidomani aksi dirokat di dibata ibana. Amin. Sa ijumolo madului kamu hada jauh di bata dohol hati koranna. Dungi tabahunon na dosudi atau itu kamu. Atau unang mahor sohok kamu ani masuk. Ai sari honon ni ani masuk do nariko isi. Sai lumolo masih korsanan aswan nabi akal. Kalau ini hidup matu hamura. Ikom mararus duso masuk di arumi tarimot tu nasa hatana na suga biak na hinata honai ai paruguru tu akka hatana ijo ho pitoronna manam kuhumanna su. Jadi ina Yesus memandok di mana molong naik sundeng gandok lau maho menggadi sakani parlehon tuhan kana fokus asa marata ho di walu kijam dungi Roma ho manghiton au Roma hamu au amu akan naloja jalan surat asa pasonan amu jakon hamu au gakku marguru mahamu tu au ay nalambok do au jalan asret maroha asa dapotan nasodangan kondibuna ay lambok do au gakku jalan niau do dohot aku paporsakton. Mati 12 1 1 2.
Ibaini untuk matuhamu tarsesa dosokot nasa dosa di alam rodi pangicahion alai yang sesawan angko pangicahion dopak terbihi asa molo adong namadok satana mangalo anak dijolmai hasesaan doi alai molo adong namadok satana mangalo tot diperbadiai dan kasesa anggoi mana dihasiakan non nang dinaro sogot. Matius 10 ayat 32. Aiganu namaka dakon au dijoloni jolma ido akida konoku dijoloni dama na dibanua kicani. Matius 10 ayat 37. Alai kanu na maswadaurahu dijolo di joma laos swadahoku doi dijolo di dama na dibanua kicani. Pangkapon tolu ayat 20 1 ayat 21. Idana najong doa wijolo pitui manitui iarong natumanion suaraku dohot pangkap pitui bohok mau ibana mangan mau dohot rap dohot ibana jara ibana rap dohot au Padi rioku matu namonani kudulan di habang saku rabdo au sohanau dungona kudul rabdo damang di habang sanai. Alai jaga hamuma dirimuna unang surat rohamuna binarini parminumon dohot parwaruhon dohot panarihon di hamuluanon gabe topu ditohapi ari hamu somon nalirabang ai hatok mai songkop tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon alai dungoma hamu totong mardongan tanian asa margogo hamu pasiding saluhurna nanai masai laho jonjong dijolo ni anak dijolmai amin. Tuhan
langsung